KKM Kring Sum Ang Pi Protect Kore Lok Lok Srei Nien Kanya Po Min Ban Top Som Teu Mơ Po Min Protakam Vinh Nhem Rong Teu Protakam Teu Nien Na Cứ Ka Protakam Teu Vinh Teu Mok Ro Viên Lok Pich Ro Ba Lok Lok Srei Đăng Hai Lok Pich Ro Chi Nien Na Hai Lok Hiêng Rô Tà Na Chi Nien Na Lok Hiêng Rô Tà Na Chi Đa Ra Chương Cha Đa Ra Sâm Đanh Ba Hay Xoay Lok Mui Chum Nuôn Ot Skol Quot A Lư Khơn Cha Sa Đanh ព័ត៌មានរំលឹកសូមឲ្យលោកកតុងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ជូនប្រិយមិត្តយើងថាតើការប្រតិកម្មយ៉ាងម៉េចតើលោកពេជ្ររ៉ស់យ៉ាងម៉េចព្រួយសហការីព្រួយធានអឹមធ្វើការខតំណែងតំណងលោកពេជ្ររ៉ស់បានបញ្ជាក់យ៉ាងណានោះសូមឲ្យលោកកតុងរាយការណ៍ជូនប្រិយមិត្តយើងបាទសូមអញ្ជើញបាទគឺប្រមាណថ្ងៃនេះគឺតកតងទៅនឹងប្រតិកម្មដែលបានលើកឡើងរវាងអេដាមពេជ្ររ៉ស់ដែលជាសមាជិក នៅឧត្តមក្រុមប្រសាពីគ្រូនៅផ្ដោតយោបល់រីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងជាប្រធានគណៈបកយុវជនខ្មែរផងនោះជាមួយនឹងលោកហៀងរតនាដែលជាតារាសម្ដែងជើងចាស់ផងដែរបាទការប្រតិកម្មកងនៅកហៅថាទស្សនៈយល់ឃើញរវាងគ្នានឹងគ្នានោះគឺផ្ដោតសំខាន់តកតងទៅនឹងការស្នើសុំរបស់លោកពេជ្ររ៉ស់ទៅកាន់ប្រមុខរីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតកតងនឹងការសុំពន្យានៅការសងនៅបំណុលធនាគារឬ ក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ដែលមានឈ្មោះថាពេជ្ររ៉ស់ត្រូវបានលោកហៀងរតនាបានចូលទៅមើលប្រូហ្វាល់របស់លោកពេជ្ររ៉ស់ហើយបានឃើញនៅការឆ្លើយឆ្លងខមមិនជាច្រើនតកតងទៅនឹងអ្វីដែលលោកពេជ្ររ៉ស់បានបង្ហោះនៅក្នុងស្ទីគ័របស់ខ្លួនហើយលោកហៀងរតនាក៏បានដាក់ពាក្យពេចន៍ខមមិនមួយឃ្លា ដែលមួយឃ្លានេះហើយធ្វើឲ្យមានការប្រតិកម្មជុំវិញពាក្យថាឈួតជ្រូកបាទពាក្យថាឈួតជ្រូកនេះត្រូវបានប្រតិកម្មពីអេដាមពេជ្ររ៉ស់ក៏ដូចជាការឆ្លើយតបរបស់លោកហៀងរតនាត្រឡប់ទៅអេដាមពេជ្ររ៉ស់វិញធានអឹមឯទៅលើព័ត៌មានពិតគ្រប់ទីកន្លែងចូលលើវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មានដែលច្បាស់លាស់គឺខ្ញុំបានទំនាក់ទំនងតាម ទូរស័ព្ទផ្ទាល់ជាមួយនឹងអេដាមពេជ្ររ៉ស់ដើម្បីសួរបញ្ជាក់និងបំភ្លឺជុំវិញករណីការប៉ះពាលនៅពាក្យពេចន៍ខមមិនរវាងគ្នានឹងគ្នាត្រង់ពាក្យថាឈួតជ្រូកនេះដែរដែលសូមឲ្យលោកលោកស្រីប្រិមត្តស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភាសន៍ខ្លីតាមទូរស័ព្ទរវាងខ្ញុំបាទជាមួយនឹងអេដាមពេជ្ររ៉ស់ដូចតទៅហេឡូជំរាបសួរអេដាមបាទខ្ញុំរំខានទេអេដាមខ្ញុំពីខាងទូទួ online TNM ជំរាបសួរអៃដាមតេតងទៅនឹងការលើកឡើងហាក់ដូចជាកងនៅពាក្យសម្ដីខ្លះជាមួយនឹងតារាភាពយន្តតារាសម្ដែងជើងចាស់លោកហៀងរតនាហើយកាលពីថ្ងៃកន្លងទៅនឹងឃើញថាលោកហៀងរតនាបានខមមិនចូលនៅក្នុង page profile របស់អៃដាមហើយដែលមានប្រើពាក្យថាដូចជាពាក្យថានិយាយដូចឈួតជ្រូកបាទ ហើយការពីព្រឹកមិញនេះគឺក្រុមការងារធានអឹមក៏បានជួបសួរនាំលោកហៀងរតនាឲ្យបញ្ជាក់ថាតើពាក្យដែលគាត់ប្រើប្រាស់នៅក្នុង comment របស់គាត់ លើ page Bydom ក្នុងចេតនាបែបណាហើយគាត់បានបញ្ជាក់ហើយថាគាត់គ្មានបំណងដើម្បីជេរប្រមាថឬក៏សម្ដៅទៅលើបុគ្គលអេដាមពេជ្ររ៉ស់ទេគឺគ្រាន់តែជាការបញ្ចេញសារមួយ ប្រឆាំងនឹងទស្សនៈដែលឃើញមានការលើកឡើងនៅក្នុងផ្សារផ្សេងៗខមមិនផ្សេងៗទៅលើអ្វីដែលតកតងទៅនឹងការស្នើសុំរបស់អៃដាមចំពោះប្រមុខរដ្ឋាភិបាលតកតងនឹងការពន្យាបំណុលទៅធនាគារឬក៏មីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទហើយសម្រាប់ចំហរបស់អៃដាមថាតើការប្រើពាក្យពេចន៍របស់តារាសម្ដែងហៀងរតនាដូចនេះ សំដៅលើអៃដាមឬមួយក៏អៃដាមយល់ថាគាត់ជាការបញ្ចេញមតិមួយដែលមិនមានសារៈសំខាន់ដែលគួរតែយកចិត្តទុកដាក់ បាទ
khiêm một bình chất nơ từ xin lạc hộp khiêm xin lạc xin lạc xin lạc xin lạc tại công nghiệp chia chặt chung từ chia cô lấy hai những cái bài là tập một cuộc đồng ruộng nhạc một sự công đại lúc có một sự phát triển chụp chụp bay chẳng thế như cái hai tháng gần đây bị mình cũng như đưa con cái mặt thấy tôi bị bị tổ ma là tin អរគុណអាដាមមួយទៀតដែរនៅក្នុងពេលដែលជួបបច្ចៈបន្ថែមពីលោកហេងរតនាការពិព្រឹកមិញចំពោះមុខ TNM គាត់មានប្រតិកម្មថាការបង្ហោះនៅ status របស់អាដាមដោយដាក់រូបភាពគាត់នោះគឺចាត់ទុកថាជាការបរិហាគេដែលប៉ះពាល់ទៅដល់កិត្តិយសគាត់ទៅវិញតើអាដាមយល់យ៉ាងដូចបែបដែរគាត់កាន់តែមុខក្នុងច្បាប់ទៀតហើយចង់ចង់និយាយប្រាប់ថាគាត់ទៅវិញថាគាត់ទៅច្បាប់ទៅតាមច្បាប់ច្បាប់មួយណាវិញគាត់ចូលប្រមាថខ្ញុំមិនត្រូវគេរបស់ខ្ញុំកំពុងឡាយតើវិធីការគេប្រមាថទីសាធារណៈនេះទេអានឹងទី1តើគាត់ចូលគៀបអខោទិពបបបួតមកជេរប្រមាថតើគៀបខ្ញុំនៅក្នុងអខោគេរបស់ខ្ញុំតើវិធីការប្រមាថរបស់ខ្ញុំជុំដែរខ្ញុំឲ្យមកដំណើរនេះគិតពីតែប្រដៃឲ្យតែរៀនស្បាប់ត្រឡប់ឡើងវិញអ្វីដែលហៅថាតរហាគេអីនេះបងរកទីទីកន្លែងរបស់គេក៏ដូចជានិយាយអ្វីដែរបាក់បងបាក់ទៅខ្លួនតែតែមើលទៅពេលមកខ្ញុំវិញគឺខ្ញុំបាននិយាយបងរកទេគាត់ប្រហែលជាទីគាត់ដូចគាត់ជាចុះទៅឲ្យចំណុចខ្ញុំទីបាទពីខ្ញុំបាត់ហើយរីកតាមគាត់ទីដល់ហើយទៅទៅទៅទៅខ្ញុំរីងរីងទៅពីបងគាត់ប្រហែលតែខ្ញុំនៅគាត់រីងរីងទៅតាមខ្ញុំប្រហែលពីគាត់ទៅខ្ញុំមកនិយាយថាខ្ញុំទៅកន្លែងខ្ញុំមិនដឹងខ្ញុំនឹងទៅស្នើហើយតែខ្ញុំទៅហើយជាទីជំនឿគុំទីតែសំខាន់ហើយទីទីបន្ទាប់ទៅតាមតែគាត់ទៅទៅទៅហើយគេគាត់ទៅតែនឹងគុំទីមកទៅរកគេរូបមកតែទីទៅគុំទីមកទៅជាប់ទៅគាត់ទីទីទៅទៅរកគុំមកគុំទៅទៅទៅទៅបានទៅបាទខ្ញុំមានមេឡូឌីអបអរសាទរតាមខ្ញុំតាមពីអរគុណគាត់គាត់ទៅបីតាមមកពីគាត់ជាគាត់ទីកន្លែងមួយទៅដល់គាត់ស្មាត់ពីខ្លួនលើកយកទៅពីខ្លួនមកដល់ខាងណាខ្ញុំទៅខ្ញុំជីវិតគាត់ពុករីតាមគាត់គ្នាទៀតតាមគាត់គាត់ថាគេនឹងថាគាត់មកលើកទៅខ្ញុំសូមបាទតាមតាមគាត់នឹងទៅគាត់បើលងទៅច្បាស់ទៅទៅរៀនច្បាស់ឡើងវិញខ្ញុំឲ្យឲ្យលងទៅគាត់ព្រឺមិនដឹងថាមកទៀតពីខាងណាប៉ុណ្ណឹងបាទបាទអាយដាមដូច្នេះនៅក្នុងករណីចំពោះមុខនេះគួរតែអាយដាមបំភ្លេចចោលឬមួយក៏មានវិធានការអ្វីដែលជាការជួបជជែកផ្ទាល់ជាមួយលោកហៀងរតនាឬក៏តាមរយៈបែបបទរដ្ឋបាលណាមួយខ្ញុំជំរាបទៅវិញថាខ្ញុំអត់និយាយជាមួយមនុស្សដែលមិនមានការអប់រំខ្ពស់ទេព្រោះកាលណាខ្ញុំនិយាយជាមួយគាត់ពីទីខ្ញុំទៅទូចនឹងអ្វីដែលគាត់ទទួលអញ្ចឹងរឿងនឹងគឺមហាជនជីវិតសម្រាប់ហើយគឺគុំនិយាយមិន
អរគុណអាយដាមចំពោះកិច្ចសម្ភារខ្លីតាមទូរស័ព្ទជាមួយក្រុមការងារធានអឹមអរគុណជូនពរអាយដាមសុខភាពល្អបាទអរលោកស្រីនេះគឺជាកិច្ចសម្ភារខ្លីតាមទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំបាទធានអឹមជាមួយនឹងអាយដាមពេជ្រស្រស់ហើយនៅក្នុងនោះដែរគឺគាត់បានបង្ហាញនៅប្រតិកម្មខ្លាំងខ្លាំងចំពោះលោកហៀងរតនាដែលសម្ដៅថាអ្វីដែលលោកហៀងរតនាបានខមមិនចូលនៅក្នុង status ការបង្ហោះនៅ Facebook ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អាយដាមនោះគឺមិនមែនក្នុងន័យរិះគន់ស្ថាបនានោះទេប៉ុន្តែគឺជាការជេរប្រមាថបាទទៅដល់រូបលោកទៅវិញបាទហើយក៏ក្នុងនោះដែរគឺអាយដាមពេជ្រស្រស់បានប្រើនៅពាក្យថាលោកហៀងរតនាជាបុគ្គលដែលចាស់ទុំហើយគួរតែជាបុគ្គលគំរូដែលមិនគួរខ្វះនៅកម្រិតការអប់រំដូច្នោះដែលការបង្ហោះនេះគឺវាប៉ះពាល់ទៅដល់តម្លៃខ្លួនឯងទៅវិញទេហើយមួយទៀតដែរលោកស្រីអាយដាមពេជ្រស្រស់បញ្ជាក់ថាមិនមានអ្វីដែលត្រូវជួបជជែកឬក៏បកស្រាយទាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវនៅការកងនៅពាក្យពេចសម្ដីជាមួយនឹងលោកហៀងរតនាទេហើយលោកក៏មិនខ្វល់ដែរដោយសារតែមានភារកិច្ចកិច្ចការដែលត្រូវធ្វើដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនទៀតផងដែរទន្ទឹមនឹងនោះនៅក្នុងគណៈដែលក្រុមការងារទូទាត់ធានអឹមដែលបានចុះទៅផ្ដិតយកនូវទិដ្ឋភាពនៃកិច្ចសម្ភាសផ្ទាល់លោកហៀងរតនាគណៈចែកម៉ាស់ជូនទៅដល់អនុគបាលប៉ុស្តិ៍ច្រកទ្វារអន្តរជាតិភ្នំពេញកាលពីព្រឹកមិញនោះខ្ញុំបាទក៏បានរត់ស្ទុះស្ទាបាទដោយសារតែហាក់ដូចជាមានការភ្លេចបន្តិចក្នុងការសួរនាំតាក់ទងទៅនឹងរឿងនេះហើយក៏លោកហៀងរតនាក៏បានផ្ដល់នៅការឆ្លើយតបចំពោះសំណួរខ្លះៗដែលខាងជាតិអឹមបានចោទសួរទៅលើក៏ដែរប៉ុន្តែមុននឹងឈានទៅដល់ការឆ្លើយនៅសំណួរក៏ដូចជាការបំភ្លឺតបទៅនឹងអាយដាមពេជ្រស្រស់វិញតាមរយៈធានអឹមលោកកញ្ញុមានអ្វីបន្ថែមជាមួយការលើកឡើងរបស់អាយដាមពេជ្រស្រស់បាទបាទអ្វីដែលមិនគួរសូមឲ្យបញ្ឈប់បាទបញ្ឈប់ទៅបាទព្រោះយើងខ្មែរដូចគ្នាបាទការខមមិនតាមការយល់ឃើញរបស់លោករតនាគាត់មានន័យផ្សេងទេគាត់មានន័យទៅលើអ្នកដតីទៀតឬក៏អ្នកណានិយាយដូចឈួតមិនចឹងការយល់ឃើញរបស់លោកពេជ្រស្រស់គាត់ថាជេរទៅគាត់ប្រមាថទៅគាត់អាចឈានទៅដល់គាត់នឹងប្តឹងទៅផ្លូវច្បាប់ទៅទៀតបាទនេះការយល់ឃើញរបស់គាត់ប៉ុន្តែគួរណាស់តែយើងខ្មែរដូចគ្នាបងប្អូនអ្វីដែលគួរពិចារណាការខមមិនក្រំតែជាការចំណុចមួយដល់ពិចារណាបើគាត់ខមមិនត្រង់ទៅមេសេចទៅគាត់ហ្មងអានឹងបានចំទៅគាត់នេះការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំមិនអាចបន្ទោសទៅលោកពេជ្រស្រស់ខ្ញុំក៏មិនអាចបន្ទោសទៅអ្នកណាបើយោងទៅតាមសម្ដីលោកពេជ្រស្រស់គាត់ថាលោករតនាគួរតែមិនធ្វើអញ្ចឹងបាទអានោះត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែគាត់ជាតារាជើងចាស់គាត់គួរតែមានគេថាយោបល់មួយឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅវិញទៅមកផ្ញើសារទៅគាត់លោកហៀងរតនាក៏ផ្ញើសារទៅគាត់បើលោកហៀងរតនាមានចេតនាមួយជេរទៅលោកពេជ្រស្រស់នោះគាត់មេសេចទៅបាត់ហើយគាត់ចាំធ្វើទៅសារនៅក្នុងសាធារណៈអីដោយសារបុគ្គលខ្លះនិយាយទៅដូចវាភ្លូបាទនិយាយទៅដូចវាមិនត្រឹមត្រូវឥឡូវនិយាយដល់ខ្លីខ្ញុំឃើញថាបើលោកទាំងពីរគិតថានៅតែចង់ចាញ់គ្នារៀងរៀងខ្លួនខ្ញុំលឺលោករតនាក៏គាត់ថាអីខ្ញុំមិនទៅជេរលោកណាខ្ញុំមិនទៅជេរគាត់ណានោះគាត់គំនិតនេះបានន័យថាបើយើងសិតតែថ្នាក់ធំធំអស់ហើយយើងយោគយល់គ្នាបានយោគយល់ទៅបាទឥឡូវដូចព្រឹកបាញ់លោករតនាលោកកតុងវិញនឹងផ្លេចរឿងហ្នឹងដោយសាររឿងនេះកំពុងតែពុះកញ្ជ្រោលនៅលើសង្គម Facebook រវាងលោកហៀងរតនានិងលោកពេជ្រស្រស់តែម្ដងប៉ុន្តែលោកពេជ្រស្រស់គាត់យល់បែបណាជាចំណុចរបស់គាត់
lúc rốt tên là quạt dụng bạch nà chỉ rương bọc quạt quạt chui vì chìa bọt lúc bạch sắc có chui vì chìa bọt chẳng đôi khi nè ta hết ấy dương mình chè chui khi nè tớ vinh tớ màu không ai đôi khi nè sẽ lành khi nè tớ bằng phổn khi nhóm có thuộc chụp lúc bạch sắc đá khi nhóm có thuộc đá chạy nói lúc cho môi lúc rốt tên là đại ta nít bị bạch đồ chẳng bỏ miễn là vậy đại mình cua nó xong ai lúc có tông nế xong ai lúc có tông anh chơi bà lúc có tông ba lâu lâu rồi chấm xôm chlau chỉ môi nâng nẹt comment cho mình nẹt chỉ môi chăn mình đi ở bên tây sơn cứ quạt ban comment cho than nẹt po rồi miến rư nẹt liêng ao lục rất là ba ban đây than lục trong thì dây vây ở bọc cọt ba comment đi trong nẹt liêng mất nẹt liêng ao lục rất là ban đây than lục rất là miến cũng hô hay prapra ông gặp phiệp thiên ấm đầm bay lục liêng cũng hô chấm nu ao lục hiên rất là ná rư môi dạng mạch xôm ao lúc chân mình đi comment mà đong tiết trong chuyện đẹp bò miền ở bàn chụp bạc phong vận tải giang na cái đó cứ xung chìm riệp tha cu chìm ho rồi bong phiệp thiên âm bò miền bật cục thì cái lái sầm lấy miền hào cá bọ sải miền hào sầm nuôi khi nhom còn miền đá tẹt tông từ nâng là vây môi đại bàn cá láng chi bị xét cứ tổng nuôi rồi có praticam bịa bịch rồi viên lục bịch sọt chìm môi nâng lục hiên ratana đôi chân này mình miền mua than na muối đại o lô lục sợi cho bọc can thiên âm tha lùm yên lợ yên rư ở vây môi tê sông ao mà hai chân tu tịch sinh chân kết bị cha ra nâng vị đầm lai đời khôn anh thì anh em mình bên châu rum chấm nay khăn ông ca vị đầm lai đang bục cô bịch sọt rư có bục cô lục hiên ratana nâng khôn ông nên đi tê bà sông chạy ở đại rồi viên vị trí chỉ vẹn này cả sai qua tầm miến hai nâng ca tầm nhẹ tầm nông rob án rứ có đòi ca thập phiết ta rạp phiết chỉ không ai được khi khi nhóm chỉ môi lược kẹn vô cả đôi công ca nghe tu tu thiên ấm có thốt chút ai đam bịch sọ chút nị dây chào chào long khi chỉ môi đam bịch sọ được khi nia hai công ca nghe là tu tu thiên ấm đang thật đang nuông để thiên ấm cả đôi sạc cái này bảo thiên ấm chút chào long chào ấy san tân niên khi chỉ môi lược hiền rót nát được khi nia đôi chân này khi nông này ní xong ai ở lô sợi bởi mất tu tư tích chân bị chà ra nà hai bỏ dương kết ở đó cứ rương đi mình mên chìa rương đại thiên âm chạp ở chỗ kia tế bà cứ chìa rương bộ cơ ở rõ bọ ai đang bệnh sở chìa mùi nâng lục hiên rõ thân à tại bộ phần lúc dương bàn trâm tẹp sai bà dương bàn trâm tẹp bằng hành nâu sầm lên đại chìa ca top to kia ở rõ viên bộ cơ tăng bì xong ai bởi mất tu tư tích chân chờ riếp ở bàn chức bạc bì vị trí chìa vẹn robot thiên âm bà lớn nick chúng xong ao tu tư tích chân đập nếu ở vậy để chúng bàn chuột xạ xua giang và thép và tháp quật hiếp nâng lang rồi chân từ hơi cứ lúc bạn bỏ sai giang mất chung vinh được cả lực lang rồi bỏ đang bị sập phòng này bà xong chơi tên sản đôi to từ sống tốt bà sống tốt và chụp lấy miên là sầm nua vi bay sầm nua tiết đại lai thế vẫn tệ tông tận nâng ca scam phim lưu store bỏ lô rồi tận chạy ma phê và tay trong trong đăng lâu ca lượng lao rồi bỏ lô quay sọc mấy mấy nữa cứ tha hạ đôi chim viên ca công sầm đây khi nia rồi viên lô rồi tận na nâng ai đóng quay sọc nơi khơi nông bản anh cũng facebook tại khơi tha và chia phần hoạt bỏ khơi nẹt lên facebook chỗ từ mưa hay nông thì comment cứ tha miền đặc lăng comment control lô rồi tận na miền đặc lăng tết control lô quay sọc bà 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 trong lúc khơi tha nơi trong profile ca phim sầm mấy như là bỏ lô thì rồi tận na đại thiên âm của ban dốc một mưa hay có thôi cam sai một tách đẻ cứ chung vinh cả bỏ sai rồi bỏ lô thì rồi tận na nói top từ nâng cao lực lao rồi bỏ lô quay sọc nơi trong facebook rồi bỏ lô quay sọc khi ông khơi miền đã rút lô thì rồi tận na nhưng phụ chết thôi lô quay sọc ban sơ xe tha quất co tha chi đà ra chương chả mà nè nơi sọc không ai bà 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 vấn đề vậy đây trong cái đó cứ khắc quất mình trong miền ở vậy chỉ dụ bỏ lấy tết tục ơi bong ôn mà hà chôn nâng chôn phơ lục rót na đòi được biệt nà bà hay nó không nó cùng nứt à vậy đây sầm khánh cứ lục với sọ bàn sơn áo từ đi rót thành qua campuchia cứ sầm tay để chôn rồi làm thấy sông ao khang thế này thì như kia vì sai ai cứ chôn đại chia micro hay này mà thôi chuyện đám nữa cứ hai ta phân chia về là cả bong bầm nở bà từ như kia không san tiếp bộ chế pro hoạt động tại Campuchia nhiều nơi cư trú trên covid đập bầm bùn bà được không chúng ta lục rót na vô tha ta cả lực lớn rồi bao lục bị sao chiếm sách quất ban sơ xe xa được không profile chỉ xa thiên nạ bao quất cứ quất ha lục rót na chế pro mát lục bị sao ta
tại lúc chơi top chẳng mất chỉ mùi lúc bị sợ là chụp chọc đăng chẳng mà thì bà, bà. Chẳng hơi gặp bật bà. Bà ở quân lục ở tòng ở quân chơi bà nhom cái thà bóng play chào từ hai đường này nhá ná còn tại bờ sân nhiều lục ở tòng lượt từ hai nhom có sôm có rốt bóng ôn tu sinh cái chân hay bóng ôn tu luôn chia tầng o có đôi chia bóng bốc này rồi thà bị ba rốt cầm đập nằm phòng này chạy trong đường đường lục bị sao nú cặp quân tây thêm mặt đăng thà quân chuyên ở nhà thế nhom khơi mông cọt sạt sạt hay chung một bên sạt tiếp nhom ta o bọc cọt bị bay vậy nhưng bình lưu hay sạt sạt nóng sầm rò nhưng nhưng mà cứ khuyên quật lai quật sờ xe cả lòng mà nó quật chập rắm từ riêng từ nỉ kia từ đai từ đai từ đai mà ngay mà khai rồi bên đây từ đai từ đai hay ca cầm bên bọc nhom vừa từ lưu quật nó mình men miên chơi từ na tha khi nhom nó chơi quật ấy na nơi nông cầm bên tầng om mà nơi rập bồn nhá miên miên nhá cầm bên là o nhá cầm bên là cọ về kha tay kia giấy pa po quật nhom thòm bán nhom có đã tha nỉ giấy đôi chuột chẳng nhom men giấy ai quật nè nhom giấy ao nhẹ cũng mình rập con này nó bằng con chúng ta sẽ sai lô rập ra để sao ta cũng đại đại bên tay chúng mình chẳng pa po đó sống tiếp lô rập ra tất nhiên cứ đại chừng vạn đời sao ta cũng đại ngày càng về lại pa po đó sống tiếp bờ đã ra chơi cha nhớ sống rồi bố ta sát bố ta tới ngày cho mục tiền khôi mục đời sao thiên âm tiết nhom lấy cái cho mà cái hàng cho âm ra phong và sống lô rập ra bằng to bằng tất nhiên mà chạy theo cái này đi bà sống côn bà có tông côn bà sôm sôm áp phích thâu phong đá mình mới miền cả lập đầu thịt tăng và cả đại quy bà sôm tục đôi khi bàn lực làng trắng khi mình dục cho tục đại từ lời cả bọn sai là bọn quan tê thì pru nhóm công bàn score quan tê cả lò màu á nè khi ông mình chỉ nhận kiểm liên facebook ấy tê khi ông mà vay được khi ông tờ xe phong được không facebook bọc nhóm cứ khi ông còn tay dục cho tục đại chìm pua bọc tê bọc nhóm chìm pua bị chia bọc rót slow tăng bọc nhóm chìm pua bị chia rót mai tu tiền bọc tê bọc nhóm khai khi nhom sản lãnh bị chia bỏ rót sản lãnh bị chia chôn khăm ai khi nhom sản lãnh thân nạn đặc nom đi bằng mốc đi ra tham việc ba tam của chia khi nhom mặt bàn chạm vào rong từ lớp bậc cô nam mà nè đây là quật tay từ lớp lang chê bị tách rư co cái hai tha mẹ nghe rư co mà thằng ngay rồi từ rương đang bay thơ ba mà đúng đôi khi đấy nhom mình men chìm nung mà nè đây từ tua rong nơi cái hai tha chưa cha nương rương đai mà nu mình xây vô đắng á nè bà mày gì chỉ cà bật tôi đang bịa đề tha lô cả bịch sọt quạt xe được nong status chỉ sát thiên hạ lưu facebook bỏ quạt tha lô quạt tận na chê bảo mạt thật ta lô ra nam biết vay từ bỏ sai chun từ lục bịch sọt vinh tha lô bán chê bảo mạt quạt men rồi chẳng nè và xong bỏ quân ba bong pon từ những chun ba bong pon bị chia bỏ khmer ba ni chen bị bẻ đông bọc nhom group sờ lạnh bong pon bị chia chun khmer ba group đập nặng tầng o mình thay nặng cron miền ấy đây cứ nhom sờ lạnh chiên cứ nó cứ bong pon bị chia bỏ dương đài là miền chi về phía sạc sai là ngay hay nhom chui chiên kế cứ bong pon bị chia bỏ là ngay ba miền ấy chạy tàu một nhom đôi không facebook nhom phong phong chẳng bởi miền ôp sạ nam mũi cứ mà đó nhom chui ni nhom tình nghĩa thì chui long này nhom chia bỏ mà nè chia một lúc xa thiên nặng mà nè nhom chui nè tung sài nhom chui nè là tôi chọn bàn tay chấm phu lật tập tiếp lôi cạ chấm chui cho ta ở vây được nhom miền bàn tay bờ sân chia tẹt tông đừng play chấm bắp nhom men chỉ nè chấm bắp đây bờ tẹt tông đừng panh ha để cả láng chấm ai bắt đầu chia cho bò bàn được cái tông bà riêng nhom sông bò sai chờ từ lục bạch sao bị chấm quạt bạch sao quanh bà nhom được nông thấy nút rồi bà lốp nhom ăn bán để dây thá lục bích sa lục bích sa nị dây cột trụ biết nâng khiêm mặt ban nị dây tê khiêm sông bạn nị sẹt khiêm mặt ban nị dây tê khiêm nị dây thá nị dây đôi cột trụ vì sao mà mặt nị khiêm mơ cầm vân tầng o rồi rồi nè mà nè phía trán kia dây mình là o ẩm pì cọt phía trán kia dây là o ẩm pì cọt chân trong cả lấy nâng khiêm ban nị dây chỉ môi khiêm ban đặc biệt được nâng nâng vĩnh mình bằng mình cầm nát thật khiêm chê lục bích sa thế hai biết nó có men chết này dương này riêng sâu tầng o kia bờ nẹt miên cầm đất cả tệ bằng đất phố ha kì vô thà biết nó chỉ biết dục bò bằng cá bằng chân dục bò men biết chế bờ biết chế anh đi anh nu mini minu ai nhà ni ai cái chế anh đi ai thưa chút à chút à lọp ấy anh đang ban cái tháp biết chế khi mà ban phải biết nó ngay khi mà prau dục bò tha thì dây đôi chút chút chẳng tí môi biết ni mình men biết chế tí pi khi mặt ban thì dây ở lúc bị sao thế cứ khi ông này dây chỉ mũi nắng và chia bớt đây cầm mình được không nắng phía trên đây cầm mình lò chắc bao con mình chia bao con mưa tại bằng con châu nông hay bà con hay mưa ta cả cầm mình bà con tại chắc trong bạn biết bán chơi bà man con thì
ត្រឡប់ទៅវិញត្រឡប់ទៅមកវិញត្រឡប់ទៅមកវិញបែរជាគាត់យករូបខ្ញុំយកទៅផុសនៅក្នុងផេករបស់គាត់រហូតដល់ឲ្យបងប្អូនអ្នកសាព័ត៌មានបាទលើកឡើងនិយាយវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់កិត្តិយសរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំមិនមែនជាមន្ត្រីរបស់រដ្ឋាភិបាលខ្ញុំក៏មិនមែនជាមនុស្សរបស់រដ្ឋាភិបាលខ្ញុំក៏មិនមែនគណៈរបស់គណៈបកនយោបាយណាទេខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់ស្មោះត្រង់ខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់មនុស្សធម៌ខ្ញុំជាមនុស្សសាធារណៈខ្ញុំមានតែម្នាក់ឯងគត់ហើយលុយដែលខ្ញុំបរិច្ចាគគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ដែលខ្ញុំអំណោយគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់ភាគច្រើនជាលុយផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំធ្វើការបានប្រាក់ខែមួយខែតែ3000ដុល្លារគត់តែខ្ញុំអាចជួយប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំបានទាំងប្រាក់ទាំងកម្លាំងចិត្តកម្លាំងកាយខ្ញុំជួយបាទខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទតើទៅនឹងការសំណូមពររបស់លោកព្រះស្រតទៅសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីតកតងតាមពជាបំណងទៅដល់ធនធានទាំងអស់នៅស្រុកខ្មែរនេះតើបើសិនជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់លោករតនាដែលជាអាជីវករក៏ដូចជាអ្នកដែលធ្លាប់បម្រើការនៅក្នុងវិស័យធនធានដែរថាលោកយល់ថាអ្វីទៅដែលជាយុទ្ធសាស្ត្រល្អប្រសើរសម្រាប់ពជាពលរដ្ឋទាំងពជាពលរដ្ឋហើយទាំងខាងធនធាននៅពេលដែលយើងជួបឧបសគ្គ COVID-19អូខេអរគុណច្រើនក្នុងកាលនេះបែរនេះជាសំណួរល្អមួយខ្ញុំយល់ថាចំពោះតកតងទាំងសំណើទៅប្រមុខនាយរដ្ឋាភិបាលដើម្បីសុំយោបល់ទៅប្រមុខរដ្ឋាភិបាលដើម្បីសុំលើកលែងការប្រាក់ក៏ដូចជាឲ្យធនាគារដើម្បីវត្ថុវត្ថុទាំងការប្រាក់ទាំងពេលវេលាក្នុងការបង់ត្រឡប់មកវិញខ្ញុំជឿថារឿងនេះវាជារឿងពីរដាច់ម្ល៉េះរឿងធនាគារឬក៏ Micro Finance វាជារឿងឯកជនមួយអញ្ចឹងរីឯប្រមុខនាយរដ្ឋាភិបាលរដ្ឋាភិបាលគឺជាស្ថាប័នផ្សេងមួយអញ្ចឹងទាំងពីរហ្នឹងអត់អាចលុបដៃគ្នាបានទេអញ្ចឹងមិនអាចលុបដៃគ្នាបានទេប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងដែលជាម្ចាស់កម្ចីខ្លួនឯងយើងត្រូវតែទៅសហការជាមួយសមីនៃធនាគារឬ Micro Finance នីមួយៗដើម្បីសុំស្នើសុំពន្យាពេលស្នើសុំការដោះស្រាយសងនៅតែសងប្រាក់ដើមនៅតែប្រាក់ដើមការប្រាក់នៅតែការប្រាក់ប៉ុន្តែយើងសុំពន្យាពេលរបស់គេយើងសុំពីគេមួយខែ2ខែ3ខែឬក៏4ខែ5ខែទៅតាមទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងដែលយើងកំពុងជួបឧបសគ្គគឺ COVID-19 យើងនេះមិនមែនតែស្រុកខ្មែរយើងដែលត្រូវធ្វើទេទូទាំងប្រទេសគេមានឧបសគ្គដូចគ្នាហើយស្រុកខ្មែរយើងទៀតសោតជាប្រទេសមិនទេប្រទេសមួយកំពុងអភិវឌ្ឍហើយសេដ្ឋកិច្ចយើងដើរលឿនដូច្នេះអ្នកដែលមានបញ្ហានេះប្រជាពលរដ្ឋប្រហែលជាមានតែ 30% ទេអញ្ចឹង 70% គាត់អាចភេទៅធនាគារវិញបានធម្មតាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយប្រាប់ថាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនបាត់ការងារធ្វើរកចំណូលខ្វះទាំងការហូបចុកទាំងនេះបងប្អូនខ្ញុំយល់ថាវាជាគោលដៅសំខាន់របស់បងប្អូនខ្ញុំយល់ខ្ញុំដឹងប៉ុន្តែបងប្អូនត្រូវដឹងថាបងប្អូនកុំបារម្ភគ្មានធនាគារហើយក៏គ្មាន Micro Finance ណាមួយដែលគេដេញបងប្អូនគេរឹបអូសយកផ្ទះបងប្អូនក្នុងរយៈពេល3ខែទេគឺមិនមានទេវាតែវិធីនៃការដើរត្រូវមានឡៃឡុងប៉ណ្ដឹងផ្ដោតឡៃឡុងពីមួយសាលាទៅមួយសាលាវាយូរបងប្អូនមកតែនេះជាពាក្យដែលខ្ញុំមិនគួរនិយាយទេព្រោះវាប៉ះពាល់ដល់ធនាគារគេអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់នឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងយល់បងប្អូនកុំបារម្ភបងប្អូនកុំខ្លាចបងប្អូនត្រូវខំធ្វើយ៉ាងណាថែទាំអនាម័យការពារសុវត្ថិភាពក្រុមគ្រួសារយើងបើបងប្អូនខ្វះខាតហូបចុកសម្ដេចដែលជាប្រមុខនាយរដ្ឋាភិបាលសម្ដេចនាយកហ៊ុនសែនលោកប្រកាសច្បាស់ណាស់ថាបើខ្វះខាតនៅក្នុងផ្ទះលោកនឹងយកអង្គយកនំចំណីយកសម្ភារៈផ្សេងៗយកទៅឧបត្ថម្ភដល់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់លោកលោកស្រឡាញ់ប្រជាពលរដ្ឋណាស់លោកស្រឡាញ់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លាំងណាស់ដូច្នេះបងប្អូនកុំភ័យបងប្អូននៅក្នុងផ្ទះនេះជាប្រសាសន៍របស់សម្ដេចអញ្ចឹងផ្ទុយមកវិញខ្ញុំត្រឡប់មកលោកពេជ្រសោះមកវិញខ្ញុំមិនបានជេរបចោគាត់ទេហើយខ្ញុំមិនបានបរិហាគេគាត់ទេបែរជាគាត់យកឈ្មោះខ្ញុំយករូបថតខ្ញុំទៅបរិហាគេខ្ញុំសាធារណៈថាខ្ញុំជេរគាត់ទៅវិញពាក្យហ្នឹងវាគ្មានពាក្យជេរទេខ្ញុំមិនបានជេរគាត់ទេឃ្លាហ្នឹងបងប្អូនស្ដាប់មើលមែនទែនហើយមើលមែនទែនខ្ញុំមិនបានជេរគាត់ទេតែគាត់យករូបខ្ញុំទៅផុសសាធារណៈខ្ញុំគ្រាន់តែជំរាបទៅលោកពេជ្រស្រស់វិញថាកុំយកយោបល់របស់បុគ្គលដែលបញ្ចេញនៅក្នុងសង្គម Facebook យកមកផ្សាយជារឿងគេហៅថាយកយោបល់របស់គេមកផ្សាយសម្រាប់គេក្នុងប្រព័ន្ធ Facebook អញ្ចឹងវាប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសរបស់គេខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់ស្លូតត្រង់ខ្ញុំជាគេហៅថាជាមនុស្សសាធារណៈខ្ញុំដើរតែធ្វើបុណ្យទេដើរតែជួយទេបាទដើរតែជួយទេមិនថាមិនជួយប៉ូលីសជួយផ្នែកចរាចរណ៍មិនថាជួយគ្រប់ទីកន្លែងបងប្អូនដឹងស្រាប់ទេគុណធៈបុផាខ្ញុំជួយគ្រប់ចំណិចចុះរឿងអីដែលលោកពេជ្រសោះយកឈ្មោះខ្ញុំទៅប្រើ
thạc nhóm nâng cứ chê bà mạt quật kê mơ mơ sẽ đáp mơ thạc nhóm nâng ạc rõ bà thạc nhóm nâng để chưa thạc kê ạc dôn thạc nhóm ạc rõ buộc nhóm chui nâng ạc rõ nâ bóng ôn mới cần thép bộ phà vì mà lúc phạm bộ môi rồi nè nhóm chai chẳng lôi nhóm chai chẳng xong vỉa rẽ nhóm sẽ lãnh ạc rõ khăn nâ bà nhóm ốp thông đó mà tiên phê làm thép bộ phà nhóm thơ kê hai đập thơ sạc căm bà phía mô sạ thô sẽ lãnh ạc rõ vì thế xong lô con bò là hai kê nhóm chăng lô ạ tới thu bình chăng tê nít dị ẩm phơ không chấp bạp lo kê chay người ta các bò là hai kê để biếm đi miền miền tô để biếm mạch phần tay nhóm xong thang nhóm mình phải can tê sân khâm ta lô thừa vấy ở ban lõ nhóm mình chấp tô ô đầm na ấy tê biếm đâu hả dương sắt à ruộm kia chui bờ chơi chun chui bờ tê dương phải chấp bón đi ăn miếng bịa chua kia tê ăn miếng bịa bạc cái kia tê miếng ta mà giang chấp bài kia co sang ca pia tốc cắt sờ lánh bật tê sờ lánh bật chơi chân khuôn ảnh đập bấy chia cầm lăng mũi đỏ răng mồm xâm rắp của mục đi rất tham địa bà dương bởi chia phần hoa đang hát đây chia cầm lăng là bỏ lụ bởi chứ hay dương tơ chê sờ lánh khá nè nít tơ tơ sờ lánh khá nè bởi chia chân á bởi chia chân khá mái chia bởi chia chân to xung chia bởi chia chân miên chăn tẹt bởi chứ hay bởi chia chân khá mái mình tơ tung xoay chạy lại khát dương răng tăng lăng thở mơ khu sáng khu anh thở mơ bật tê chít khu anh thở chui sờ lánh chít sát với khá nít chia chùm hồ bọc nhầm alo lô sợi nè nè cả nhà bàn chìp hay thuê bắt sầm phe chấm môi nâng lô rót tân á hiền rót tân á đi khơi thác ở vây đại quạt cho nè lơ cô ca mùi đại quạt miên chế tân á na mùi tới chế lô bịch sọc nụ tê hay nè đại cẩm phong tại tam đan thế sơn á mùi chấm nôn tôi khơi thác thiền ấm sai liêng ba xong ai lúc bị cha này bàn trầm trầy khiếm sai tại bò rà miền kháng tu tu ở lại thiên âm lịch của bàn thơ bọt xâm phía lúc bích rõ đài đòi lại lúc rõ tà ná chạy đón tới tiết khiếm có liệt ọc các ní tư thơ bọt xâm phía tạm đòn xa rốt sạch cái này rương ní rương tu tê bà lúc trong thông thông bàn khiếm cầm đo lúc bàn sai bỏ miền chung lục bản ở bành hà hai lục rốt tên có tha bán đây có tha bài trong thống có thuê ở thông bản bố rồi có khuyên chế tên à nà môi chế tới lục bệnh sở hồng tế hai có xôm chùm riêng bệnh mật bà ở bán chiếc ca dùl khơi rồi bỏ lục ca khẩm mân khơi rồi bỏ lục khiêm sai chỉ xa thiên á bản tài lục chế tên à môi thá khiêm sai liền chúng ta không sắp hết lúc bây giờ đây chúng ta lúc mình thả lúc bây giờ chúng ta sẽ liên lúc bây giờ tới lúc bây giờ thả cho mấy người không bắt sắp hết anh ấy dừng dây ở đây chẳng chúng ta sẽ đọc sạch cái này không ai đôi khi nè rương tôi có mọi từ thông bà tập bắt nâng ấy chúng ta sẽ tập bắt nâng bà ở lô lô sợi này nên cả nhà chấm bát sai bờ ra chấm môi nâng lục cát tông xôm lục ăn cái nâng chấm riệp đìa xôm ọc cồn